doanya anak Tuhan Yesus Kristus. Doa itu di perbagian nanti memperangit doa tanah. Amin. Semua doa kali Tuhan Yesus. Mertua ma akan nama Osmani tidak dijual. Aisi kamu suruh donasi. Mertua ma akan naya seperti ai donasi dan dewata. Haleluya. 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 Matang yang mahita. Ale Tuhan dewata berkubu nasab kusan amanami saliling milingan. Asin rohando nama rautihani sian nasailam rasi rasan wae. Jala asin rohando nama ngalehem barita nabi gabe kabulgonan. Saya asima roham, saya buhay marohanami jala leher kontin nabadiyai. Asa waktu sihani sudiri panugulugum. Dohok papayanan muna gajay. Paiyan mahatam di bagasa rohanami. Asa mardami jala sonang hamil jala baru rohanami. Marhidihidi anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimangga. Baga-baga karimat Tuhan Sandi Musa. Adong to dihita si Tuhan Imali nasoni. Na hudul siyamu ni habangsa ni hapangamot di Banwalija. Di bahini terbahin bana do pamaluam rodi ujungna akka naro santok di bata. Marhite-hite di bana. Na mangulu ibana totong asa ditani pun nasida. Kasangapong ma di bata na di jam. Amin. Hallelujah.
Walau saat Robi ayat 10 itu usaha kali kemalian semua makatan ini mata ope gudang dunia iras mirohaku di bagasan Kristus mangarodion nakamato alai alam golong mirohai tagolang maau manyehe nunga somoniau Paulus naunga dua jarataliyo muain ala di Kristus Yesus asal berherek maho ala di anak kokku si Onesimus na hutubuhon binatang hotona somarguna do ibana na juru diho alain wain marguna si do diho nang diaw na usuru do ibana mula tuho doson rohaku do ibana kuetong nain bunian tiyo ibana asa sikat nu ibana pature-ture honau dina tarationau ala di balita nuri alai kamu lo au mabahin agia ana anggo sosial kamu kamu asa unang son na sotar jua dengan basan nain nasian lo meroham aki ala ubahin nasiran ibana samo basian ho asa gabi salilingna ibana diho dalabina kosong ibana tundo bisian na poso somo dongan na hinaholongan lumobi yau dan bihati ko mangyuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhan asamolo di etong pumaw donganmu jatpo maigana somo kau iroyan ko sahana kuya itu kata na hinaholongan di bagasan buwan itu kata Yesus Kristus so harap Kristen barat kita na haruroa siyan tonga-tonga ni harap barat saya tahu luhur do benwai luhur ni harap takotai na hinuaran na dari anda tubuh so damar hula-hula elek marbur jalamat mardogatu iyo maluka iyo muluni harap tarmuri di iyo ruhutiyo alay marasing siyami obat namasa dipertikian ni tu jamilao ia halak Romawi oleh dua do rumang ni ruhut ni pasal ni zolma uzu ima halak nabibas nasu dipakatuban do halak nasu bebas man halak na dipakatuban dikwani me ruhut ni tuan tu hamba tuan tu hatuban tuan ini nak puna hatuban ini lomona lo dikatuban na itualo na pe lomona lo make guguna ay artani tuaniyo asuane alai bila olomnyari dungaron na hosea siang karat Romawi mangiuto Tuhan Yesus Kristus toturak biari Kriste donasia nama haroruan siang horong ituan do nama haroruan siang horong di hatuban didari konsi Onesimus do tuan me imas ilemo dinalawi ibana pajupang do ibana do si Paulus marhiti pajupangani gabi adong hai baru di si Onesimus gabi porsia ibana do di Yesus Kristus gabi dijakon apostol Paulus dan somon anak kona alani ido dum adong hamu bauni di si Onesimus dirajumi ibana hadirio di si Onesimus dara somon hatoba be alai somon dongan sahabat sihaw mangiutton uhum ni halak Romawi sahalak hatoba na di bagasan pelarian wazar boy molo ikon di uhum mati ibana jara molo adong harap na mamaki gogo ni hatuani molo dangarong izin siya tuan na ibana bibuyo na tuntut alani ito ulima rohani apostoli malong surat tusinemo unang ola di pamasa ibana son uhum ni harap roh dielehe ibana sipilema asa dijakon si Onesimus molo na jono ibana hatuwa jaladara marguna alai main dum parjupangan na roh Kristus marhiri apostol Paulus dara bola disipilemo marguna ibana
Alainan di apostol Paulus sendiri marguna dongol di Onesimus. Alai madi bagi dohon ibana masai bongos. Jak may ibana. Alai tutu dang son hatoba be ibana jak konom. Ikulubi siani. So modongan na holongan di bagasan Yesus Kristus. Ayara porsia binasi dari Kristus. Jadi secara tidak langsung Paulus mengkritisi kehidupan perhambaan pada saat itu. Alana ini hidup perbudakan sangat marah dalam pemerintahan dalam zaman Romawi. Jadi secara tidak langsung Paulus mengkritisi bahwa perbudakan itu tidak baik menurut hak asasi manusia dan juga sesuai dengan firman Tuhan. Posisi hubungan do garuk jomai doson diri di bahasa diri. Ini masa di bagai satu pokok kamina. Ala diramu ruh nituan do hatu banino bezol mati. Alai itu disodani hatani di Batam asa udang masa be ruh nituan do hatuan. Kompak akamana kena atau semua dia mapangalabo ni pardibe di Batam. Semua dia maruang di ngulu mina keluarga mangi tutup buat. Ai nama keluarga lumita main na buat. Nama laburu nama ngamarandi nama riboto nama baba tua nama omak tua. Nama bapak udah, nama nabu, nama tulang. Di sudut akaruh ni makhluk teh. Dia marumana di mana itu terpukon. Siap terpukon tak tusi mah. Ia ruh ni nama keluarga nama jolo masih jatuh. Di 15 ayat 7 hidup. Di bahagian ini masih jatuh manusia pajak konon di Kristus ini kita. Bahagian hasangamu dari batak. Umuran man aron nasara itu dihasol mau itu hagaleo dihasol mau alai molo jupang namuran man nasalai sia tungakonga di keluarga tai itu lo bilo kita jakon ira unang tulak unang tudeli sotung mamauso maralo konya isi harwa kita ubahin boy talok lias ausian kaburangan do kasar tung sualong do ayaran itu sebut kaburangan tayo ubahin mati Kristus asa dijakpon kita gaya kona asa dijakpon kita gaya percapa di hanguluan soalnya itu dalamnya gaya dijakpon kita panean di surga hasia markuna matabain mulutda maralokon keluarga hasia do mulutda mono dum masih cakona kita. Adu masih cakona kita tu maroha masih rubah do masih paham. Sari so masih cakona kita jangankan masih paham. Iberi ko bi mohine masih do rubah jadi. Muhammad lupai. Ale tu masih cakona sangat mah tuna masih rubah do paham. Mula di magi debasa. Isak kondom dari yang kona, tung semua dia benaga mihasa hatota. Mulia cuma di Batam di Kristus, dijak kondom dari panean, diingat nom pinara ini. Naso hasia hiat kita akan dosa, gabi hasia mabidi hasia orang. Itu tiruan di kita kami yang meralut perdong atas rumah. Jala itu situ nina mangun, molo hasia, molo marguna ngulita meralut perdong atas rumah. Hasia dulu itu sering bangun bertuah bangun. Terus senama aja nih mau semarguna. Somon rating nih sesuatu ini. Anggo semarguna mau orang gaso tuh. Anggo semar perbuyo. Pitor di telo, pitor di bolok tuh, pitor di tuntun tuh. Unang gabi mani itu rumah. Alagi mah itu tuh biasa ya kemana. Naik tapaturi untuk asa hasia, asa marguna kita maralupon tuh. Muluna tua muluna koras kita hasia marguna makalan mulda maralupon. Mulu yang aku kita hasia marguna tamai mulda maralupon koras. Mulu hangi iboto kita marguna hasia tamai mulda maralupon iboto. Seniwar iboto ada dah kado. Senigor tulang dah, ada yang merguna tulang iba. Senigor iba bir, ada yang
yang marguna bere habere ni bere baru pulang dia. Alani rahasia marguna terlalu kita. Itulah makna kehidupan. Ketika hidup kita berguna, maka hidup kita memiliki makna. Tuhan mana-mana pun kita, Tuhan nang dapat yurulakan kita tujuan. Amin amanah minan baiklah dicap. Saya binarobadi amatwala. Saya Roma hawazaun. Saya saud malo nyeruham di banua tunau. Songan dari banua dicap. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa. Saya sama dosa nami songan panesan. Di dosa lindungan nama dosa Tuhan. Kurang kami tukio Tuhan ujuna. Kalua mahal siang pangaku. Jadi ramuti Tuhan di batama kita, disodakon Tuhan di batama buhina tuhita jala asima rohana bidahita, dilompakon Tuhan di batama buhina tuhita jala di pasaur pemadamena tutot itabi. Amin.